Sai ma tingki on ate, amangboru. Gabe raja nami. Di hita pomparan ni Ompunta Lumban Raja Toga sahata. Tahagabehon do di angka ulaon las ni roha sisongon on. Ompunta sijolojolo tubu do mandok i. Molo sanduduk inanakhana, sanduduk ma rantingna. Molo suhut antong hahana, parsaut ma anggina. Songon i ma dohot sebalikna. Di hita pomparan ni ompunta na opat i, Ampamangsa, Ama ni Parulas, Ombur-ombur dohot Raja Moa. Hasuhuton bolon na paling tingki on i ma sian pomparan ni ompunta Ombur-ombur. Dohot on di hita pomparan ni ompunta Ombur-ombur. Asa sada hita panangkokhon pangkataion on tu haha angginta. Tolu hita pomparan ni ompunta Ombur-ombur, Ama Rombur, Ompu Ria dohot Ompu Suhaginjangon. Hasuhuton bolon sian pomparan ni ompunta si nomor dua i ma Ompu Ria. Dung i hupasahat hami ma tu hamu pangkataion on, asa hamu ma panangkokhon pangkataionta. Hupasahat hami ma tu hamu pomparan ni ompunta Ompu Ria. Hami selaku pomparan ni Ompu Ria, matias roha, hupasahat hami ma tu haha nami Ama Rombur dohot tu anggi nami Raja Suhaginjangon. Di hamuna na pomparan ni Ama Rombur, na dison nai, hupasahat hami pangkataion on. Gabe ma jala horas, ala naung nangkok do pangkataion tu pomparan ni ompunta Ama Rombur, sian hami Ama Rombur. Asa sada hita, hupasahat hami parjolo tu anggi doli nami, i ma pomparan ni ompunta Ompu Suhaginjangon. Sian hami Ompu Suhaginjangon, mauliate ma. Gabe ma jala horas di sada ni tahinta. Sian hami pomparan ni ompunta Ompu Rombur. Sada ma tahi nami panangkokhon pangkataion on tu hamu pomparan ni ompunta Lumban Raja Toga sahata, asa hamu ma parsaut di ulaonta sadari on. Hupasahat ma tu damang. Opat hita pomparan ni Toga sahata. Na mangkatai on saonari pomparan ni Ama ni Parulas. Alani hupasahat hami ma pangkataion on tu pomparan ni Ampamangsa. Gabe jala horas, sada hata ma hita. Pinasahat ma muse tu pomparan ni ompu i Raja Moa. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma. Baris-baris ni gaja tu haloan, molo marsuru raja ingkon do oloan, molo dioloan sai dapotan pamamoan. Alani, na pomparan ni Ama ni Parulas, hujalo hami ma pangkataion on, mardongan mauliate. Sidok boti ma hami. Horas ma di hita saluhutna di angka na marhaha. Alani di amangboru nami, molo sian hami pomparan ni Lumban Raja, parade hami, hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Mangido tingki jala mangido sangap tu hamu, hami tu hamu raja ni hulahula nami, asa hami pe, asa marsirenggetan jo hami raja nami. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma nang hita na marhaha maranggi. Molo tung pe ahu mangalusi hulahulanta marga Lumban Raja. Jadi ma hita ate. Molo tung na holan mangalusi pe ahu tong ma. Maka hita ni asina, husimpok hamu na ate. Gabe ma. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami. Amangboru, langsung kasih kamu. Raja. Mauliate ma amangboru. Asa tabuka di angka pangkataion. Gabe raja nami. Pitu do tong goar ni ari, 12 goar ni bulan. Asa tumulai amangboru di angka pangkataion. Pasahat hamu ma jo tong pinggan panungkunan. Raja nami, pinggan panungkunan na isungkun ni raja. Mauliate ma amangboru, mauliate ma di Tuhan. Dison dipasahat hamu na pinggan pasu, pinggan panungkunan na hot di hundulan. I ma tong na marisihon harbue pir, harbue sakti. Asa sakti baligio ma tong di hita, ia angka pinomparta saluhutna amangboru. Songon hata ni situatua ma tong dohonon nami, pir ma tong di dohot mancalo. I ma tong saluhutna saluhutna. Luju-luju ma antong nang tano. Hei, songon i amangboru, di atas ni pinggan panungkunan dipasahat hamu demban tiar. Asa tiar ma antong parhorasan, tiar ma antong panggabean di hita saluhutna. Asa dohonon nami tong songon hata ni situatua na puranta tano ma antong rangging mas sirangkona. Dung singkop annon ulaonta di sadari on. Tondinta i ma antong marsigomgoman. Dohot tanggo-tanggo na bolon amangboru, dipasahat hamu dison. Asa tanggo ma antong di angka parpilihanta tu angka ari-ari na naeng ro. Dohot dipasahat hamu muse dison di atas ni pinggan panungkunan, i ma antong ringgit sitio suara na tinopa ni pamarenta. Sipalas roha ni amanta raja, nang sipalas roha ni inanta soripada. Alani dohonon nami ma antong tu hamu amangboru, hata ni natuatua na mandok on. Asa tu sanggar ma antong amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma antong na niulur amangboru. Mangomo ma antong nang martiga. Amangboru. Gabe raja nami. Adong do hata ni situatua na mandok on. Parduga ma antong parduga sian pagururan. Tongos ma antong tu rassan bosi. Molo jinalo antong pinggan panungkunan, molo antong gabe pinggan pangalusi. Asa sada rohamuna, sada hatamuna amangboru, hupasahat hami ma antong sada inanta goari pinggan pangalusi. Di lena. Mauliate ma raja nami. Ima dipasahat raja i pinggan pangalusi tu hami pamoruonmuna. Mauliate ma raja nami, sudah boti aku. Mauliate ma di amangboru nami, mauliate ma nang di punguanta, mauliate ma nang di Tuhanta. Amangboru, gabe raja nami. Bagus hami manganhon indahan na las. Sombu uas nami. Marhite aek na tinohamuna i. Jala sahat hami marlompan juhut na pinatupamu i. Disi do tong ladina, disi do landona. Disi do tong daina, disi do nang tabona. Sai anggiat ma antong pamoruon tu daging saudara ma di boi. Sipasindak panaili ma antong nang sipanganon. Amangboru, sai bangkona do i halak. Sai jolo pinangan do i asa sinungkun. Sai jolo pinangan do asa sinungkun. Dia ma lalana, dia ma onona. Dia ma hatana, dia ma nidokna. Sidok boti ma hami raja ni amangboru nami. Mauliate ma raja nami, Raja Lumban Raja. Di na marpanungkun ma tutu raja i, di hata ni sipanganon nang parsaulian nangkaning. Didok raja i, nunga bosur mangan sagat malompan sombu minuman sitiotio na parade hami. Nanggo hami mandok raja nami, ndang na sombu dope raja i. Alai i dope na boi tarpatupa hami raja nami, anggiat ma manumpahi mata Debata. Boi nang tutu gandana patupaon nami tu tingki-tingki na ro. Ia didok natuatua, molo tung songon i pe raja nami na boi tarpatupa hami. Didok natuatua, asa tingki marhite roha goar-goar parahuna, tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami. Pasangaphon hamu raja ni hulahula nami marga Lumban Raja dohot angka rombonganna. Na Tuhanta ma na mamboan pasu-pasuna. Ia nidok ni sipanganon ni raja nami, panggabean parhorasan do, sidok boti hami raja nami. Mauliate ma di amangboru nami, tung las situtu roha nami mambege di baritamu. Parhorasan panggabean di hami. Andorang so talanjuthon amangboru, dohonon nami do tong songon hata ni nengke na hupasahat hami. Nengke simodolo, nengke sahat. Amangboru, tung na songon i pe na boi tarpasahat hami nengke nangkaningan tu hamuna. Adong do tong hata ni situatua na mandok, sititi ma tong sitompa, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami nengke tu hamu maradophon amangboru nami. Sai Tuhanta ma antong na mamboan pasu-pasu. Amangboru, adong do hata ni situatua na mandok, tangkasan antong Purba, tangkasan ma inna antong Angkola. Tangkas ma antong hita maduma, tangkas ma antong hita mamboan. Sitangkas ni parhorasan panggabean amangboru, tangkas ma hamu marboa-boa. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami, marpanangkas ma tutu raja i, di hata ni panggabean parhorasan na huhatahon hami raja ni, raja ni pamoruonku. Raja nami, raja bolon, nunga pala huparsaulihon hami dengke sitiotio nang simodolo na pinasahat ni raja i. Raja nami, isi do hasomba, isi do sirana, isi do tabona, isi do hasomba. Raja nami, raja bolon, natuatua, asa bagot do na manganhon, dolok do na oroe. Horas ma hami raja ni pamoruonmu na manganhon. Ganda ma tingkat ni di hamu na mangalean. Raja nami, alani ma raja nami, nunga pala rap hita mangulahon anak dohot boru nami. Jambangan joro ni Tuhanta i mandalo pasu-pasu parhorasan. Ima marhite naposona, pandita. Nga dison ma hami pasahathon adat na gok. Raja nami, di angka ari-ari na naeng salpu, nunga pala ro hami raja nami, hubagas ni raja i, i ma marhata sinamot. Alani raja nami, pasahaton nami ma di bagasan partingkian on, i ma manggohi na hurang pokna ma raja nami. Diroboti hamu. Jadi mauliate ma di amangboru nami. Tangkas antong didok hamu naeng pasahaton adat na gok ma hamu apala di partingkian on. Marpitu tong juga nami paula, paula juga. Nunga antong uli di pinang. Na didok hamu boru nami marga Situmorang. Na laho pangalualuan ni boru nami. Alani i amangboru. Pasahat hamu ma sinamot na boru. Jadi songon i ma raja nami di angka tingki-tingki naung salpu i. Nunga manang roha hami tu bagas ni raja i. Jadi pasahaton nami di bagasan partingkian on manggohi na hurang pokna ma raja nami. Diroboti hamu, pasahat tu raja i. Gabe. Sadia godang. Ate, sadia lagi amangboru? 2 juta rupiah nai ma raja. 2 juta rupiah nai. Amangboru. Gabe raja. Sam, sam. Adong masuk rumah tani amangboru. Tes. Pasahat hami ma jo. Jadi mauliate ma. Tolu-tolu. Di dainang. Dison sinamot ni borunta. Nunga tangkas tajalo i jala dos roha. Alani i jalo ma on dohot denggan, hamauliatehon ma. Tangke ma tu na denggan. Tampulung ma disi, tampulung ma dison. Tarehon hami pe asa huria sinamot. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di amangboru nami, dohonon nami ma antong hata ni pasu-pasu, mandok balintang ma pagabe tumundalhon sitali. Arimuna di na marhaha maranggi gabe, ala hubereng hami do antong tangkas hamu marsitalo. Mauliate ma antong, antong hatutu ma antong tugu-tugu di lombu, antong harumpang tugu-tugu di hamu. Naung antong di hamu amangboru nami, paitutu hamu. Sahat ma antong tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Dohonon nami ma antong, na sitamba tua antong parlinggoman ni siborok, Debata do antong silehon tua. Horas ma antong nasida di marnono. Jadi talanjut ma amangboru, jadi ma. Di panandaion i nama ate. Amangboru, sude na parnopat i tangkas baen amangboru.